Ali be ɲiŋ le moyi la kibaaroo to. Police investigating the demise of one Usman Sambu in Old Jeshwang. I ko poliisoolu de ye kisikisiroo yele koteke walla i be kisikisiroo ke kaŋ fondinkewo doo la saayaa la, i ka a fo a ye Usman Sambu, meŋ ye a loŋ ko ate banta Old Jeshwang le. Jumaa le mu Usman Sambu ti, a faata ɲaadii le, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la na minista bundaa meŋ marata karambuŋ duumalankoolu la, jamaa ye a loŋ, MoBSE. I ye ɲaakuyaa baa ke, i maŋ kontaani, Catholic Education Secretariat, wo keta karambuŋo ti meŋ ye a loŋ ko i be Christian community le koto, i ye ɲaakuyaa i la kuwo la baake, i ye sinfaa meŋ taa, i ye muŋ ne ke, aniŋ minista ye muŋ ne fo i la kuwo, a bi naa le bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko Yankuba Touray, kunuŋ a la kiitiyo kontineeta de, High Court meŋ be Banjul. Bari i ko de, ɲoo saba dunta bankoo la moo teema, aniŋ defense lawyer meŋ be looriŋ Yankuba Touray kiiti buŋo la. I ko ɲoo saba dunta i teema jee baake, baake, baake. Kiitiyo taata ɲaadii, a bi naa le bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko, kari woorowula tumoo meŋ na a banta, i ko de, saayiŋ de a diŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be karambuŋo to, i ko saayiŋ de, i lafita i bayi la karambuŋo to de, jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ ate banta ɲaadii le, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko Senegali diŋo doo, i ko i ye wo le suutee koteke de, i ko coronavirus, ɲiŋ kuuraŋ jawoo meŋ be yaayi kaŋ duniyaa kono, i ko saayiŋ de a ye Senegali diŋo doo muta de Tuubaa saatoo kono. Jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ a ye a muta ɲaadii, a bi naa le bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko meŋ taata fo moo 10, i ye wolu le muta fatoo to, i niŋ kidoolu. Bari itelu ko de, itelu mu hontalu le ti, walla i mu dannoolu le ti. I ye i muta ɲaadii, aniŋ i la kuwo be laariŋ ɲaadii saayiŋ, a bi naa le bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko Catholic Mission Education Secretary, Catholic Mission o meŋ ye a loŋ ko ŋa meŋ na kumoo fo ali ye saayiŋ teŋ. I ko i la secretary de, i ye a arrest le, poliisoolu ye a arrest le saayiŋ teŋ. Jumaa le mu ɲiŋ ti, muŋ ne ye a tinna i ye a arrest, wo bi naa le bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko, saatee moolu mennu be Saaɲaŋ, i ko i be finti la, muŋ ne ye a tinna itelu be gerewo ke la, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la ko minista meŋ marata na kenoolu la aniŋ mansakundaariŋolu, i ka a fo a ye Musa Drammeh, Jeshwankoolu ye a tookuyaa baake, baake, baake. I ko tumoo meŋ na, i la gaadinoo la karadoo la, a ye a taa, i lafita a taa la i bulu ka a dii a baadiŋolu la. Tumoo meŋ na wolu mu juloolu le ti. Jumaa le mu Musa Drammeh ti, aniŋ a ye feŋolu taa i bulu ɲaadii, wo bi naa le bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa wolu le bi naa le saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Saaɲaŋ, Ibrahima Jarra. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroo ɲiŋ kono doroŋ ka kumaasi niŋ president la office la. Naata niŋ ko ŋa Aunty Amie Bojang Sissoho soto line to, miŋ ye a loŋ ko ate le mu Director of Press, the Public Relation at the Office of the Presidency. Ŋa a soto ŋa a dundi kibaaroo ɲiŋ kono ka a ɲininkaa President Barrow la taa ate ɲiŋ Dakar, muŋ ne ye a sababu aniŋ fanaŋ i ye muŋ ne kacaa ate ɲiŋ Dakar bankoo ɲiŋ kaŋ. Naata niŋ ko Aunty Amie Bojang Sissoho ye a la telephone ɲiŋ kaŋ, ŋa a dundi kibaaroo ɲiŋ kaŋ. Hello, Aunty, i be live King FM Radio 94.7. Hello. I niŋ baara. Alhamdulillah. Moolu le? Bee be jaŋ. Alhamdulillah. A kamta, araba luŋo His Excellency President Adama Barrow a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a taata nuŋ Dakar, daa miŋ ye a loŋ ko a maabeeta jee ate ɲiŋ president fuloolu la council meeting, i ka meŋ kuma presidential council meeting, miŋ ye a loŋ ko wo le ka duŋ President Macky Sall aniŋ President Adama Barrow teema. A fo moolu ye ɲiŋ meeting o ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le dunta ɲiŋ president fuloolu teema, a taata ɲaadii le aniŋ i ye muŋ ne kacaa? A baraka baake pour ka ɲininkaa wo kumakaŋo la. I ye a loŋ ɲaameŋ, tumandoo bi jee wo le mu ɲiŋ ti ko sanji fula koomanto 2018. King President Barrow naata, ye meeting foloo ke Gambia jaŋ ne. Wo meeting o sunta miŋ na wo loŋ biriŋ president o siita a la president yaa la, a taata Dakar le, aniŋ president o kacaata, a ko a ye ko ntolu ɲiŋ banku fuloolu, n bee mu kiliŋ ne ti, niŋ i ye a koroosi, tubaaboolu la mararoolu le ye n fatandi, bari n na kuwolu bee mu kiliŋ ne ti. Ntolu fele n bee mu fondinkeelu le ti, minnu ye a loŋ ko n na jamaanoolu fele i naata i kaaɲanta. N te feere ke la baŋ pour ŋa a je ko, banku fuloolu na kuwolu taamandi ɲaa se kafu noo ɲoo ma ɲaamiŋ ke kiliŋ ti, pour ka n na kuwolu sooneeyandi n na banku diŋolu ye. So, biriŋ wo keta, Ala naata a ke, i kambenta, ŋaniyolu keta kiliŋ ti, i ye meeting foloo ke, a ko baawo i ye wo fo, woto m be meeting foloo ke la Gambia le. I ye wo meeting foloo ke Gambia bankoo kaŋ. I kambenta jee ko sanji fula wo sanji fula, n se sii kotenke ŋa kuwolu koroosi ka taa ɲaameŋ. Miŋ tara kuwolu le bi jee ɲanta minnu ɲiiɲandi la, n se a ɲiiɲandi. Minnu kuwolu bi jee minnu ye a loŋ ko ŋa a je le koleyaa bundaa loŋ, n se feere ke ŋa wo koleyaa bondi jee. Wo le ye ɲiŋ meeting doo saabu Senegal, ɲiŋ waatoo kono. Bari i se a. Come in, please. Come in, yeah. So, wo le ye a tinna, biriŋ i taata i kacaata, i ye kuwolu jiibee, i ye kuu jamaa kacaa ɲoo kaŋ ne, pour ka jikoo je ko, niŋ ko Afrika bee ye ke kiliŋ ti, n na bankoolu ye ke kiliŋ ti, ŋa ɲoo je ko ntolu mu moo kiliŋolu le ti, woto ɲanta feerelu le taamandi la, miŋ be kankoo sabatindi la, miŋ be a tinna taa niŋ naa ye sooneyaa, miŋ be a tinna niŋ kuruŋolu be bori la ka bo kara doo la ka taa kara doo la, a te sooneyaa la i bulu. Wolu bee mu kuu le ti minnu ye a loŋ ko i ye a kacaa. Niŋ tara naa taa niŋ naa fanaŋ be soneyaa la noo ɲaadii, motoolu la karoo la le wa, kulukitiilaalu la karoo la, wala ɲaa wo ɲaa, i ye wolu kuwolu bee kacaa le. A maŋ mee baake, ɲiŋ karoo miŋ ye a loŋ ko m bota wo le kono, ŋa a kalamuta ko Senegal la Transport Union, i la doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye a fo le ko Gambia la motoolu maŋ taa duŋ na Senegal. Ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a keta Gambian jamaa le concern baa ti, anduŋ i fee Senegal maŋ ɲaŋ ka Gambia treat wo ɲaama, ka tambi ɲiŋ kumakaŋolu la i ye meŋ fo ko baadiŋyaa miŋ ye a loŋ ko wo le be n niŋ i teema. Fo kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko President Barrow taata jee, fo a ye ɲiŋ puttu Macky Sall, fo a ye ɲiŋ fo Macky Sall, naata nuŋ ko a fo a ye mu laamandi le diyaa la wo fannaa ɲiŋ na. Wo kuwo maŋ daŋ itolu dammaa la karoo la, i ye a ke, a maŋ ke kulloo kacaa faŋo ti, a keta bankee kacaa le ti miŋ ye a loŋ ko technicianolu aniŋ minnu ye a loŋ ko wo lemu unionolu la moolu ti, doolu maabeeta wolu beŋolu to le. I ye a kuu kacaa, i ye a koyindi ɲoo la ko, a maŋ ke ko mansakundaa faŋo le ye a soroŋ, bari unionolu la moolu doolu le ye wo ke. So woto baawolu bee mu kuu kiliŋ ne ti, ŋa kuwolu jiibee ɲoo kaŋ, kacaalu biriŋ i keta fo a pareeta kunuŋ, presidential level ɲiŋ to, i kambenta ɲiŋ ne la ko, saayiŋ, i be boosi fula soto la luŋ wo luŋ miŋ be bo la Gambia, aniŋ boosi fula miŋ be bo la Senegal, minnu ye a loŋ ko luŋ wo luŋ i la wo company to, wolu be tambi la. I si a je ɲiŋ motondiŋolu minnu ye a loŋ ko fanaŋ minnu be pasasee motoolu ti, i fanaŋ la taa niŋ naa si soneyaa noo wo kono. Wo kuwolu ye a kacaa le, i kambenta wo la le. Gambianoo doolu fanaŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka concern raise baake. Ko niŋ i bi taa kaŋ Senegal, i la duwaaɲoolu ka ke moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ka i batandi baake, anduŋ i fee ka i subject to kuulu le la miŋ ye a loŋ ko a ka munta Senegalais buka wo bataa siifaa, i buka wo face niŋ i ka naa Gambia. A ka munta Gambianoo la bundaa so, i la bundaalu ye i bee yele Senegalais le, bari Senegal in any way, in another way round, they are very partial. Walantuma i maŋ i la bundaalu bee yele Gambia niŋ i naata wo fannaa ɲiŋ na. Fo i ye a miira nuŋ ko ɲiŋ kacaa miŋ ye a loŋ ko wo le dunta ɲiŋ president fuloolu teema, a be falindiroo naa fele na wo fannaa la? I ye kacaa jamaa le ke, customolu fanaŋ daa bi jee le, bari customolu ɲiŋ niŋ i be a kacaa la, i ye a kacaa ka a jiibee tankoo fanaŋ bundaa la. Baawo tuma doo bi jee, niŋ i ye a jiibee ntolu meŋ ye n saŋ saŋ pour ka duŋ Senegal, aniŋ meŋ ye Senegal saŋ saŋ pour ka naa duŋ Gambia. A buka niŋ border te ntolu niŋ Senegal teema. Bari border be dulaa koteŋolu niŋ Senegal teema le. Pour fo janniŋ a be futa la ntolu la. So wo karoo bundaalu bee, i ye wolu bee kacaa ɲoo kaŋ ne, i be a jiibee i la operational level, i kambenta ko i be a korosi la baake ka a jiibee, kuu miŋ be wo sooneeyandi la, i be wo ke la, ka a jiibee, wo fanaŋ be taa la noo ɲaadii le, bari i te tuluŋ na tankoo la kuwo kono. Baawo tuma doo i ye a fo ɲaameŋ, ntolu la karoo la pour ka bo jaŋ ka duŋ Senegal, tuma doo bi jee wo le be koleyaa la pour ka bo Senegal ka naa duŋ jaŋ walla ka duŋ jaŋ ka naa funti jaŋ na. Wolu bee mu kuu le ti minnu ye a loŋ ko, wo le ye a tinna niŋ biriŋ i bi taa la, i la moolu minnu mu custom moolu ti, i bee bi jee le nuŋ, i ye kuwolu kacaa ɲoo kaŋ ne, i ye a yitandi ɲoo la le i ka koleyaalu minnu soto i la moolu la karoo la, taa niŋ naa ɲiŋ kono. I ye kuu jamaa le kacaa jee, anduŋ wo daa bi jee kacaalu ɲiŋ kono le. Anduŋ i ko i be feeroolu ke la le ka a jiibee i be wo sooneeyandi la ɲaameŋ. Biriŋ i ye border issue fo, ɲiŋ keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake aniŋ security. Because recently, a maŋ mee ɲiŋ lookuŋo meŋ tambita, border kuwo naata ke problemoo ti jaŋ. Saatewo doo miŋ ye a loŋ ko a be Kantora district, i ye a fo faŋ, Senegal soojaroolu le border cross, i dunta Gambia, i ye moo doo arrest jee, i ye a samba, anduŋ biriŋ i ye a arrest, i ye a maltreat le, niŋ n ko i ye maltreat, i ye a la hadamayaa tiɲaa le. Kaatu i ye a handcuff le ka a samba, biriŋ a be laariŋ lopitaanoo faŋo to faŋ, handcuffoo ɲiŋ i maŋ a bo a la, a close family relative olu, wolu ye a fo kibaari taalaa le ye. Fo presidency ye ɲiŋ kalamuta le, niŋ a tara i ye a kalamuta, i ye muŋ ne kacaa border issue to, because ɲiŋ keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye Gambia diŋ jamaa soxla. Niŋ i ye a juubee faŋ, i ko border Gambia aniŋ Senegal teema, a maŋ demarcate, wala a maŋ talaa a ɲanta talaa la ɲaameŋ. Dulaa doolu bi jee faŋ, moolu buka a suutee, mintoo lemu Gambia ti, mintoo lemu Senegal ti. Fo president wo ɲiŋ kalamuta le, niŋ a tara i ye a kalamuta, fo i ye a discuss le? Wolu bee kafuta kacaalu kono le, baawo niŋ i ko tankoo bundaa aniŋ border la kuwo, niŋ tara fitina kuu keta jee walla koleyaa kuu sotota jee, a bee kacaata kacaalu ɲiŋ kono le. Anduŋ i ye a yitandi ko minnu fanaŋ be operational level, minnu ye a loŋ ko wolu le be tankoo bundaa to, wo bundaalu to, wo temboolu to, wolu fanaŋ i denta i la moolu minnu be kara fuloolu la, i bee siita ɲoo kaŋ ne pour ka kuwolu kacaa ɲoo kaŋ ka a jiibee. Niŋ kuu keta moo bota dulaa, border karoo doo la, pour ka duŋ kara doo la. Luwaalu le bi jee minnu ye wolu tanka. Wo luwaalu mu muŋ ne ti, aniŋ fanaŋ ka a jiibee, wo luwaalu ɲanta ka taamandi ɲaadii le. I ye wolu fanaŋ bee kacaa kacaalu kono le. A kuwolu kacaata le, pour ka a je. Ɲiŋ bee kacaa niŋ i ye a jiibee, a bee mu muŋ ne ti, muŋ be n na baadiŋyaa bambandi la ɲiŋ banku fuloolu teema, miŋ be a tinna la n na hadamayaa se yiriwaa noo, miŋ be a tinna la niŋ tara koleyaa sotota banku fuloolu teema. Hani i la dimbaayaa kono, i ye a loŋ, i dimbaayaa faŋo, i ka koleyaa soto jee le, bari a ka sii le ali ka a kacaa. So i be a je la ko wo kummaayaata baake pour banku fuloolu ka bo alifaalu la lomba, ka bo operational level, minnu be duuma, itolu be dookuwo la jee, wolu bee, aniŋ sartoolu la karoo la, wolu bee mu bundaalu le ti minnu ye a loŋ ko i kacaata. Baawo niŋ i ye a jiibee, kacaa ɲiŋ ye tili saba le taa. Tili foloo la technicianolu niŋ expertolu le siita i ye kacaalu ke, i la dookuwo kono i ka koleyaalu miŋ soto bundaalu bee to, i bee moolu siita le. I pareeta i la ministry bundaalu, i la ministaalu fanaŋ siita ka i la moolu la dookuwo ɲiŋ jiibee. Wo le bota le, i bota jee i ye a naati peresidaŋolu la bundaa la, ka a jiibee wolu fanaŋ, ntolu ŋa kuwolu miŋ fo taŋ, peresidaŋolu faŋolu ye muŋ ne jiibee jee, aniŋ i ye miŋ ne soŋ jee, wolu bee keta le ɲiŋ waatoo kono. Saabu ko ɲoo moyoo be kafu kaŋ ne ɲiŋ banku fuloo teema puru ka a bambandi. Bari i ye a loŋ kuu wo kuu doroŋ, niŋ i be a ke la, doolu te lafi, doolu te lafi la. Bari a keta ɲaa wo ɲaa ɲaama, minnu lafita puru kayiroo ye sabati, wolu le ɲanta ka siyaa, anduŋ jikoo bi jee ko wolu le siyaata, puru ka a je ko ɲiŋ banku fuloo la moolu ye hadamayaa ke noo ɲoo kaŋ, suturoo kono, tankoo kono, a ye taama a ɲaama. DPPR, janniŋ m be i bula la line to, a kamta a maŋ mee baake, miŋ ye a loŋ ko wo le keta Araba luŋo tili buloo ti, a fintita State House ka a fo faŋ ko miŋ ye a loŋ ko wo le mu nuŋ CDS ti bankoo kaŋ, Masanneh N Kinteh, President Barrow ye a foɲondi a la palaasoo to. Bari a kuwo ye moolu jaahali baake, muŋ ne ye a tinna kabiriŋ on the 5th, a kamta m be ɲiŋ karoo meŋ kono, a tili 5, President Barrow ye Masanneh Kinteh bondi a la palaasoo to. Bari jamaa maŋ a kalamuta fo a naata ke ate ɲiŋ Aramisa tambilaa leŋ doroŋ moolu naata a kalamuta ko i ye Masanneh, warantuma Araba tambilaa le naata a kalamuta ko i ye Masanneh Kinteh bondi a la palaasoo ɲiŋ. Muŋ ne ye a saabu information ɲiŋ a maŋ communicate juuna ka finti ka futa jamaa la? Haa, i ye a loŋ, janniŋ i be fuŋo futandi la banta la, meŋ ɲanta a la leetaroo soto la, fo a ye a soto foloo. General Kinteh, a maŋ tara nuŋ jaŋ. So, bari leetaroo ɲiŋ, biriŋ a naata, biriŋ i ye a futandi a la, a ɲanta taama la wo le ɲaama. Ate ye a soto foloo, janniŋ kibaaroolu be a bondi la, wo le ɲanta ke la. Kuu wo kuu a niŋ a taama ɲaa loŋ. Anduŋ ka a fo ko i ye a bondi, haa, wo palaasoo to i ye a bondi wo to le. Bari i ye palaasi doo le fanaŋ dii a la, anduŋ ŋa a miira ɲiŋ waatoo kono, ali be wo kibaaroo fanaŋ moyi la le, miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ wo bundaa la. So, a maŋ ke ko bayiri kenseŋo loŋ doroŋ, hani kuu wo kuu a be laariŋ siloo le kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a be taama kaŋ wo ɲaama. So, puru moolu ye a kalamuta, niŋ kuwo keta, saka saku doroŋ, n ka kuŋolu ɲaŋ fayi, n ka a fo n fayi. A maŋ ke ko ŋa a je kibaari kayitoolu be a fo la ko i ye a sack le, wolu maŋ ke kuma ti miŋ ye a loŋ ko a be sotoriŋ. I ye a relieve le from the duty as CDS. Bari wo maŋ a tinna, i ye dooku bundaa doo fanaŋ dii a la, wo fanaŋ kibaaroo ɲiŋ waatoo kono ali be a moyi la le, a be bankee la le, a ɲanta bankee la ɲaameŋ. A baraka baake, Aunty Amie Bojang Sissoho. Thank you. A baraka baake, Ala baraka. A baraka baake, Aunty Amie Bojang Sissoho, miŋ ye a loŋ ko ate leŋ Director of Press, the Public Relations Office of the President, miŋ ye a loŋ ko ate le marata kibaaroo kuwo la aniŋ hadamadiŋyaa kuwo president la office to. Next story. Ka continue kibaaroo la, Point newspaper ye a safee ko 7 months after his death, Darboe's kid on brink of school dropout. Kari 7 a la saayaa aniŋ saayiŋ teema, i ko saabantewo diŋolu a ka munta saayiŋ de be, i ka naa bayi karammoo to le. A fintita kibaaroo to, i la kibaari talaa Mamadou Jawo wo le ye a safee. I ko Ousmane Darboe meŋ ye a loŋ ko a banta nuŋ koomanto, Sierra Leone diŋo le mu. I ko saayiŋ de a la baŋo aniŋ saayiŋ teema a ye kari 7 sii le. Anduŋ moolu ye buloo coodi nuŋ meŋ na, wo lemu Anti-Crime Unit, wo keta bundaa ti meŋ ye a loŋ ko a be Gambia Police Forces le koto. I ko bari a la saayaa aniŋ saayiŋ teema kari 6, bari a ko a diŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le bi taa kaŋ karambuŋo to, a ka munta saayiŋ de buloo maŋ koo beŋ, a ka munta i be bayi kaŋ karambuŋo to le, a fintita kibaaroo to. I ko daliiloo meŋ ye a tinna faŋ, i be ke la drop out to walla i be bayi la karambuŋo to, wo lemu saayiŋ i buka karambuŋ joo soto, puru ka i la karambuŋo joo, a fintita kibaaroo to. I ko ɲiŋ Ousmane, meŋ ye a loŋ ko a banta nuŋ koomanto, i ka a fo a ye Ousmane Darboe, ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko diŋ fula le be a bulu, wo le tu jaŋ aniŋ a la musoo. Anduŋ ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a banta July karoo tili 23, 2019 saŋo kono. Anduŋ ɲiŋ Ousmane janniŋ a be baŋ na, i ko moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a ka laptopolu aniŋ mobileolu, a ka wolu le waafi Serekunda marsee to. Bari ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko de, i ko a niŋ Anti-Crime itelu le problemoo soto fo wo le sunta a la saayaa la, jamaa ye wo le fo nuŋ koomanto, a fintita kibaaroo to. I ko Ousmane, ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko Sierra Leone diŋo le mu, bari Gambia musoo a ye wo le futuu, i ka a fo a ye Binta Jaiteh. I ko the objective of his was, a ko de, ate la keemaa meŋ mu Ousmane ti, biriŋ musoo ɲiŋ be diyaamu la kibaari talaa le, meŋ mu Binta Jaiteh ti. A ko ate keemaa, meŋ mu a la hamoo ti nuŋ, wo le mu a diŋolu bee taa karambuŋo to, anduŋ i ye karaŋ kendoo soto, niŋ i jiita karambuŋo to, i fanaŋ si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i be dookuwo ke la bankoo ye, ka contribute walla ka i daa bula bankoo la yiriwaa to, a ko wo le mu a keemaa la hamoo ti nuŋ janniŋ a be faa la. I ko biriŋ Binta ye wo fo a ɲaajio jolonta, a fintita kibaaroo to. Kibaaroo konteta ka a yitandi ko a ko n si a fo ali ye ko de n keemaa meŋ mu a la hamoo ti, walla a ye meŋ hame nuŋ a diŋolu ye, a ka munta wo maŋ tara ke kaŋ de, kaatu a felentiriŋ, n diŋolu i be bondi kaŋ karambuŋo to le, kaatu m maŋ karambuŋ joo soto, n keemaa ye meŋ hame nuŋ janniŋ a be faa la, saayiŋ a ka munta wo hamoo. hamoo, wo be tiɲaa kaŋ ne, ko Binta ye a fo Point newspaper ye. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko Ousmane Dabo, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko de, a banta le, anduŋ biriŋ a banta Gambia mansakundaa ye moolu laahidi ko i be a kuwo kisikisi la le, anduŋ meŋ ye a keta, meŋ sunta a la saayaa la, i ko i be a fo la moolu ye le. A ko bari ŋa a miira, niŋ a tara mansakundaa ye postmortem ke walla ye kuwo kisikisiroo ke, i naata a loŋ ko muŋ ne mu keemaa la saayaa daliiloo ti, i ɲanta a fo la ntelu ye le, sako nte meŋ mu a la musoo ti, i ko Binta ye a fo aniŋ ɲaajiyo. Binta ko de, bari wo maŋ ke, mansakundaa ye kisikisiroo ke le, ŋa meŋ moyi moolu la, i ko n keemaa, meŋ ye a faa wo le mu asthma ti. Bari ntelu maŋ kayitoolu je, walla moo maŋ naa a fo ntelu ye, a keemaa faata ɲaadii le, n keemaa faata ɲaadii le, anduŋ ɲiŋ ne mu a faa daliiloo ti. Ŋa a moyi moolu le la doroŋ, aniŋ kibaari bundaalu to, ko n keemaa meŋ ye a faa wo le mu asthma ti. A ko bari ntelu de, ntelu maŋ seedeyaaroo soto jee, ka a fo ko de asthma le nte keemaa faa. A ko niŋ a tara tooɲaa asthma le be nte keemaa la, ate faŋo te sii la rider kaŋ, walla a te sii la motorcycle kaŋ, ka a borondi ka taa fo anti-crime la headquarters. A ko niŋ a tara tooɲaa tooɲaa asthma le be a la, a te wo ke la. A ko nte de, n laata ko 100%, a be laariŋ, n laata ɲiŋ na baake baake, ko n keemaa, a la saayaa maŋ ke asthma maŋ a faa de, a ko Binta ye a fo. Binta konteeta ka a yitandi ko de, a ko moolu meŋ ye a loŋ ko wolu be banta la, wolu te a loŋ na nte niŋ n keemaa be baluuriŋ ɲaameŋ, be baluuriŋ ɲoo kaŋ ɲaameŋ. A ko moolu meŋ ye a loŋ ko wolu be banta, wolu te a loŋ na. A ko bari de, nte ye a loŋ ne nte niŋ n keemaa be baluuriŋ ɲaameŋ ɲoo kaŋ, janniŋ Ala be a taa la n bulu, i ko Binta ye a fo. Binta konteeta ka a yitandi ko a ko a si ɲiŋ fo moolu ye de, Ousmane, meŋ ye a loŋ ko de, a la ɲiŋ saayaa, meŋ ye a loŋ ko de, a keta teŋ. A ko a ye a loŋ ne a maŋ ke Gambiyanoo ti meŋ na, wo le ye a tinna faŋ, a la ɲiŋ saayaa, hani feŋ te bo la jee, a ko wo le ate ye a je wo le ɲaama, i ko Binta ye a fo kibaari taalaa ye. Binta konteeta ka a yitandi ko a ko a keemaa de, wo le ka kuwo bee ke ate niŋ a la dimbaayaalu janniŋ a be baŋ na. A ko bari saayiŋ de, a la ɲiŋ saayaa kono, ate kata kuu walla ate bataa kuu jamaa le soto. A ko a si a fo faŋ, biriŋ a faŋ a keemaa banta aniŋ saayiŋ teema, ɲiŋ saayiŋ kari 6 a maŋ a la luwaasoo faŋo joo. A ko niŋ a tara faŋ, landlord meŋ mu a la koridaatiyo ti, a be luwaasoo la daameŋ, niŋ a tara wo maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye ate sutura nuŋ, a ye kuu tu a ye. A ko a si ke noo saayiŋ de, ate be ke la moo le ti meŋ ye a loŋ ko dinkiraa te tara ate bulu, ate be tara laariŋ siloo le kaŋ. I ko Binta ye a fo. Binta konteeta ka a yitandi ko a ko a dimmaa doo meŋ mu musoo ɲiŋ ti, a ko wo Ala taa koolaa wo ye sponsor soto saayiŋ, wo bi taa kaŋ karammuŋo to. A ko bari a dinkewo, wo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko de i ka naa a bayi karammuŋo to. Kaatuŋ, koomanto faŋ, karammuŋo a be daameŋ, wolu ye a dandi la ko de moo moo ndiŋ niŋ ate maŋ karambuŋ joo soto, i si kata kuwo bee ke i sii suwo kono. A ko anduŋ itelu maŋ karambuŋ joo soto. A ko wo to a ka munta de ate dinkewo, wo saayiŋ te wo be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko a te taa kaŋ karambuŋo to, a ye a fo kibaaroolu to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko de ko ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye balafaa warandi baake moolu ye, sako Binta meŋ ye a loŋ ko ate le mu ɲiŋ saabantewo musumaa. Ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a be woosii kaŋ, kuŋ tooroolu aniŋ mantooroolu meŋ be laa a kaŋ, biriŋ a keemaa banta aniŋ saayiŋ teema. A ko kaatuŋ, itelu mu moolu le ti, meŋ ye a loŋ ko i la baluwo aniŋ i la kuu kundiŋ meŋ ye a tara i be a soto kaŋ, Ala taa koolaa i keemaa le ka a ke i ye nuŋ. A ko bari saayiŋ wo fele wo bota duniyaa kono, a ye a fo kibaaroolu to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko a ko Ousmane, biriŋ a banta aniŋ saayiŋ teema de, moolu le mu mansakundaa ko i ye kisikisiroo ke le, anduŋ i ye kisikisiroo ke, i ye a fo de ko asthma wo le ye ate keemaa faa, meŋ mu Ousmane Dabo ti. A ko bari, ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko hani saayiŋ ate maŋ laa wo la. Kaatuŋ itelu maŋ kayitoo je, meŋ be a yitandi la ko wo le ye ate keemaa faa, i ye a fo kibaaroo to. Jamaa ye a fo baŋ, ko biriŋ Ousmane be faata, July karoo tili 24, 2019, moo jamaa fintita streetoo kaŋ, Serekunda marché to aniŋ dulaa koteŋo to, ka protest walla ka i la niikuyaa yitandi, ka a fo Ousmane faata ɲaameŋ, kuu le mu meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa. Jamaa bi jee kaŋ, i ye a safee i la baanaalu to walla i la kayitoolu bala meŋ be i bulu, i ko "Say no to police brutality." Ali ŋa balaŋ poliisoolu la mantooro jawoo i ka meŋ laa moolu kaŋ. "We don't need anti-crime in our society." N maŋ lafi anti-crime la n na ɲiŋ kaabiloo kono jaŋ. "They are secret killers." Ɲinnu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i ka moolu faa kulloo kono. A ko "Brutality or dictatorship should not be encouraged." Mara jawoo aniŋ tajireyaa bankoo kaŋ jaŋ, wolu maŋ ɲaŋ na soto la jaŋ koteke. I ko moo jamaa ye wolu le safee i la baanaalu bala walla i la kayitoolu bala, wo luŋo la biriŋ i be protest la Ousmane Dabo la saayaa la. I ko protestoo biriŋ a banta, mansakundaa walla poliisoolu, i naata moo 37 muta wolu kono, wolu bee mu fondinkewolu le ti. Anduŋ i naata i charge walla i ye i samba kiitii buŋo la. A be wolu kono i ye i charge meŋ na ko i benta le tafawuta ka kuu ke meŋ ye a loŋ ko a niŋ bankoo luwaa maŋ taa. Anduŋ i ye dulaalu jani meŋ ye a loŋ ko i ye bankoo luwaa tiɲaa le. And unlawful protest, i taata ka protest ke walla ka gerewo ke, a tara i maŋ kaŋ soto poliisoolu bulu. I ko i ye i charge wolu la, i ye a fo kibaaroo to. I ko de, wo kamma la, biriŋ ɲiŋ koroya walla ɲiŋ Point newspaper, biriŋ a ye kata kuwo taa, puru ka diyaamu poliisoolu la diyaamu la, i ka a fo a ye Assistant Superintendent Lamin Jai. A ko tooɲaa, ɲiŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko i be wolu le fo kaŋ teŋ, a be Ministry of Interior le koto, i si kata kuwo bee ke i ye wolu contact. Kibaari taalaa ko biriŋ a ye Ministry of Interior, biriŋ a ye a contact, a maŋ naa soto noo, walla i maŋ naa diyaamu noo wolu ye, a fintita Point newspaper bala. Hani bii ka tenteŋ kibaaroolu ɲiŋ na doroŋ, a ko "Police investigating the demise of one Ousainou Sambu in Old Jeshwang." Nelson Mane wo le ye a safee Foroyaa newspaper, a ko sibiti luŋo March karoo tili 7, talaŋ 1 waatoo la, baloo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye a tara a be laariŋ, a tara niimaŋ maŋ tara a bala. Ate ɲiŋ manku dandaŋo la miŋ ye a loŋ ko wo lem Bakawunkoolu la, ate ɲiŋ gaadinoo maafaŋo la a ye a yitandi. I ko miŋ ye a loŋ ko wo le ka diyaamu poliisoolu tooyaa la, i ka meŋ kumandi ASP Lamin Njie la, miŋ ye a loŋ ko ate ye a yitandi faŋ ko ate ɲiŋ Gambia Police Force, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a sabatindi ate ɲiŋ Foroyaa newspaper ye, ko ate ɲiŋ kewo ɲiŋ a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a banta le nuŋ, ate ɲiŋ March karoo tili 12, March karoo tili 12, m be ɲiŋ karoo meŋ kono, i ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ kewo miŋ ye a loŋ ko wo le Ousainou Sambu ti, a keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko a la kuwo futata ate ɲiŋ Old Jeshwang Police Station o ɲiŋ ma, ka a fo a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a filita le nuŋ, ate ɲiŋ Wednesday miŋ ye a loŋ ko wo le keta araba luŋo ti, March karoo tili 4, 2020 saŋo, i ye a yitandi. A ko ɲaama faŋ poliisoolu naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye fayiloo, wala ntu ma i ye kayitoo daayele, ka a je faŋ ko kisikisiroo ye kumaasi a la kuwo la aniŋ ka a ɲini kuwolu miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ a la filoo la, a ye a yitandi. Bari ASP Njie ka a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko ɲaato domandiŋ ke, i naata a kalamuta furewo doo tara a be laariŋ miŋ ye a loŋ ko i ye wo yita ko a mu ate ɲiŋ Ousainou Sambu le ti, a ye a yitandi. A ko mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le keta moo foloolu ti mennu ye korosiroo suutee a bala, i ye a tara ko a baloo ɲiŋ bala muru sooroolu wala ntu ma sooroolu be a baloo ɲiŋ bala, miŋ ye a loŋ ko i ye a jiki ko wolu mu muru sooroolu le ti, aniŋ fanaŋ ate ɲiŋ muru baa miŋ ye a loŋ ko wo lem faŋo ti, i ye wo tara laariŋ a bala, a tara nuŋ ko a maŋ jamfa baakaa la, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko furewo ɲiŋ i naata a samba Banjul la lopitaan baa ɲiŋ to, daamiŋ ye a loŋ ko i be a examine la jee, wala ntu ma i be a baloo ɲiŋ jiibee la ka a jiibee muŋ ne sababuta a la saayaa la. I ko poliisoolu fanaŋ na moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka furewolu jiibee aniŋ kuwolu meŋ be dendiŋ wo siifaa la, wolu fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i taata ate ɲiŋ kendiŋo ɲiŋ, i ye a tara faariŋ daameŋ, i taata nuŋ jee le, aduŋ daamiŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ jooraŋolu i ye meŋ tara a bala jee, wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a kafu i faŋ ma ka wolu ke seedoo ti puru ka a je ko ka a jiibee muŋ ne faŋo sababuta a la saayaa la aniŋ wo siifaalu. I tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko Njie ye a yitandi ko ate ɲiŋ investigation olu, kisikisiroolu meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ kewo la kuwo la miŋ ye a loŋ ko wo le mu ate ɲiŋ Ousainou Sambu la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be tenteŋ kaŋ ne, a ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ police PRO a ko a be jamaa kumandi la mennu ye a loŋ ko faŋ i be kuu loŋ na ate ɲiŋ kewo ɲiŋ na saayaa la kuwo to, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Ousainou Sambu ti, wala ntu ma kumakaŋ soobewolu be i bulu meŋ be dendiŋ a la saayaa la, i si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye naa naŋ i ye a yitandi, wo be ate ɲiŋ kisikisiraalu deemaa la kisikisiroo la, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le ko poliisoolu ye kisikisiroo daamuta kewo doo la saayaa la, miŋ ye a loŋ ko wo le too mu Ousainou Sambu ti, kabiriŋ i ye a tara a banta nuŋ ate ɲiŋ Bakau la gaadinoo bala maafaŋo la, i ye a yitandi, a fintita Foroyaa newspaper bala. Yeah. Ka continue kibaaroo la, Voice newspaper, wo le be m bulu, i la kibaari taalaa Yusupha Jobe ye a safee ko, Land Minister accused women garden to businessman. I ko na minister meŋ marata kenoolu la aniŋ mansakundaariŋolu, i ye a tuumi baake, i ko Jeshwang gaadinoo musoolu la faroo kono, i ko a ka wo taa le saayaa ka a dii businessmanoolu la, jamaa ye a fo faŋ wolu mu a baadiŋolu le ti. I ko Musa Drammeh, meŋ ye a loŋ ko ate le mu minister meŋ marata na kenoolu la aniŋ mansakundaariŋolu, i ko ɲiŋ ne mu moo ti meŋ ye a loŋ ko, musoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Jeshwang, i ye a tuumi baake, baake, baake. Ko moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko de, i la wo gaadinoo meŋ ye a loŋ ko wo le be Jeshwang, a be a taa kaŋ ne, a be a dii kaŋ a la brother la meŋ mu a baadiŋolu ti. Anduŋ jamaa ye a fo faŋ ɲinnu mu juloolu le ti wala businessmanoolu le mu i ti, i ye a fo kibaaroolu to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko moo jamaa meŋ ye a loŋ ko musoolu le mu i ti, wo i ka a fo i ye women gardeners. I ye a fo Voice newspaper ye de, i ko de, itelu la ɲiŋ dulaa meŋ ye a loŋ ko i ka faroolu le ki jee, anduŋ i ka i faŋ nafaa jee, saayiŋ de a ka munta de i ye i dendalaa, wo i ko i si bo jee saayiŋ saayiŋ meŋ tariyaata, a fintita kibaaroo to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko itelu waati luŋ kiliŋ ne doroŋ, itelu fintita takkata i la gaadinoolu to. I be gaadin jiiboŋo la jee, i ko i naata kibaaroo soto walla moolu naata jee, meŋ ye a loŋ ko i be jee, i be sumandiroo la, anduŋ i be dokuwolu loo kaŋ jee, ka jee bee talantala ɲoo teema. I ko wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye itelu jaahali baake. I ko bari meŋ faŋo ye i jaahali baake baake, wo le mu, i buka moo je meŋ be a fo la nte le taa mu ɲiŋ dulaa ti, walla meŋ be a claim kaŋ ko ate le ye jee waafi moolu ma, walla meŋ ka a fo nte le taa mu jaŋ ti. A ko itelu ye meŋ je doroŋ, wo le mu moolu ka naa i be jee subaŋ kaŋ, i be dokuwolu loo la ka a fo ko itelu le taa mu jee ti, walla itelu le ye jee saŋ. I ko wo ye itelu jaahali baake, musoolu ye a fo Voice newspaper ye. I konteeta ka a yitandi ko, i ko itelu la ɲiŋ dulaa to, i ko de, itelu la gaadinoo le mu jee ti. Anduŋ biriŋ i ye jee daamuta aniŋ saayiŋ tii ma, moo nene maŋ naa ka a fo i ye ko itelu le taa mu jee ti. A ko bari, meŋ faŋo ye itelu maakoyi faŋ, i ye moo meŋ kumandi walla i ye bulldozer meŋ joo, meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka dulaalu bee janjaŋ. A ko de wo naata balaŋ ne. A ko niŋ i ye a tara wo te nuŋ, tonu itelu la senefeŋolu walla i la gaadin feŋolu meŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiŋ dulaa to, a ko a si ke noo saayiŋ i be jee bee tiɲaa la le, kaatu ɲiŋ mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye contrat dii moo la faŋ, puru bulldozer ye naa a ye jee bee janjaŋ, a ye i la gaadin feŋolu bee wutu. A ko bari wo maarii maŋ naa soŋ. A ko wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko wo ye i maakoyi domandiŋ, i ye a fo kibaaroolu to. I ko Boto Jaaju meŋ ye a loŋ ko ate le mu alkaaloo ti New Jeshwang, biriŋ a be diyaamu la ɲiŋ ne de, a ko de, musoolu la ɲiŋ dulaa to meŋ ye a loŋ ko itelu la gaadinoo mu ɲiŋ, moo maŋ naa ka a fo i ye ko de, ali be wandi dulaalu to, moo maŋ kayiti dii i la, anduŋ moo maŋ a fo itelu community head walla alkaaloo aniŋ moo koteŋolu mennu be wo saatoo to jee, ka a fo i ye ko de, ali bo jaŋ walla ŋa ali notice ali bo jaŋ, moo maŋ naa wo fo i ye de. I ko itelu luŋ kiliŋ ne doroŋ, itelu ye moolu je mennu ye a loŋ ko i naata jee, i naata sumandiroo la jee. I ko tooɲaa, i ye a loŋ ko a be Kanifing municipality le koto. I ko bari niŋ a tara kuu be ke la jee walla moolu bi naa, mansakundaa bi naa buloo laa la jee kaŋ, i ko de, a ko ate ye a miira de moolu ɲanta naa la le ka i inform walla ka i kalamutandi a la juuna janniŋ i si a le be meŋ ke la, walla niŋ a tara a ɲanta kacaa la, i ye a settle a maŋ ke bulu, walla i ye kuwolu bee bula muraŋ kiliŋ na. Itelu niŋ wo moolu, bari a ko hani saayiŋ, a ko itelu maŋ wo je, i ye a je le doroŋ moolu naata jee, ka naa ka jee sumaŋ walla ka pikaloo loo jee, alikaaloo booto ye a fo. Booto konteeta ka a yitandi ko de, a ko de ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye itelu jaahali baake. A ko de, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la. Kaatu niŋ i ye a juubee, Kanifing Municipal Council walla Kanifing Industrial Area, ɲiŋ be itelu le koto. Niŋ a tara ɲiŋ be ke la jee, authority walla moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le marata jee la, i ɲanta i consult la le, walla i ɲanta ka a fo i ye le, meŋ ɲanta ke la i ye wo ke. A ko bari musoolu la gaadinoo pour ka naa kee buloo laa a kaŋ wo ɲaama, wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye itelu jaahali baake. Habibu ML Ceesay, ate le mu ward councillor ti meŋ be wo maafaŋo la. A ye ɲiŋ fo de, a ko de, i maŋ itelu inform ka a fo i ye ko i bi naa destruction walla i bi naa kuu ke la jee. Itelu ye moolu je le doroŋ meŋ ye a loŋ ko i naata jee, wo fanaŋ ye ɲiŋ kuma kiliŋo le fo. A ko bari, mansakundaa aniŋ authority, itelu siŋfaalu bee taa le pour ka futa dulaalu bee ma, moolu ma meŋ ye a loŋ ko wolu le marata ɲiŋ dulaalu la, ka ɲininkaaroo ke, a ko i taata dulaalu mennu to a be wolu kono. National Disaster Management Agency, i futata jee le, i futata policeolu ma, i futata physical planning ma. A ko bari wolu bee maŋ kuma fo i ye noo meŋ ye a loŋ ko a be itelu kono faa la, kaatu i maŋ kuu bondi noo jee. A ko labaŋo la, walla ɲaa labaŋo naata taa Ministry of Local Government and Land, i niŋ minister faŋo siita meŋ mu Musa Drammeh ti. A ko wo ye a fo i ye ko de, ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ dulaa dii ɲiŋ moolu la. A ko anduŋ a ye a dii a la brothersolu la, walla a ye a dii a baadiŋolu la, aniŋ juloolu. A ko ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye itelu jaahali baake baake. Kaatu ɲiŋ mu abuse of office le ti, walla a la officeoo, a ye dookuwo, a ɲanta dookuwo meŋ ke la, a maŋ wo ke, walla a be a la officeoo saritoolu aniŋ luwaalu tiɲaa kaŋ ne. A ko kaatu niŋ i ye a juubee, mansakundaa maŋ ke moo kiliŋ taa ti, mansakundaa mu m bee le taa ti. A ko de ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye ite jaahali baake, councillor Habibu Ceesay fanaŋ ye a fo. Hani bii GDC la National Youth President MC Cham Junior, a fanaŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye Musa Drammeh, a ye a tuumi ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be nakare, a be wo le ke kaŋ mansakundaa ɲiŋ kono, i ka meŋ kumandi corruption na. MC Cham Junior, a be a safee kaŋ waatoo meŋ na, a ko the National Youth President of Gambia Democratic Congress, meŋ ye a loŋ ko wo le mu GDC la National Youth President ti, a ye Musa Drammeh meŋ ye a loŋ ko wo le mu minister ti, meŋ ka jiibeeroo ke mansakundaa riŋolu niŋ keloo la fannaa la, a ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko kumakaŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be finti kaŋ a la karoo la, meŋ be dendiŋ musoolu la gaadinoo la, meŋ ye a loŋ ko wo le be Jeshwang, ka a fo a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ka wolu dii ate ɲiŋ juloolu le la. Wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko nakare le, aniŋ a maŋ niŋ tiliŋo maŋ taa a yitandi. I ko a ye a yitandi faŋ ko MC Cham Junior, a ko ɲiŋ ɲaama faŋ Musa Drammeh, minister meŋ ka jiibeeroo ke kenoolu la fannaa la aniŋ mansakundaa riŋo, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi ko plotsolu walla duma kenoo a ka a kuntuŋ kuntuŋ, meŋ ye a loŋ ko wo mu musoolu la gaadinoolu ti meŋ be New Jeshwang, ka a dii a kafuɲoomaa ɲoolu la, aniŋ a la kotoomaa ɲoolu la. A mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko wo mu nakare le ti, i ko a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ domandiŋ kerese a bi naa ate ɲiŋ dimbaa maalu le itelu la saatewo ɲiŋ kono. A ko minister meŋ ye a loŋ ko wo le Musa Drammeh ti, a ɲanta ka ke moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka finti naŋ ka a yitandi jamaa la, muŋ ne faŋo ye a dundi ate ɲiŋ kuu siifaa ɲiŋ to a yitandi. A ko bayiri faŋ ɲiŋ maa kuwo meŋ joko ate ɲiŋ siifaa, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko faŋ clear manifestation ne. Wo ye a faŋ yitandi le ko wo mu corruption ne, walla duma wo ye a yitandi le ko tiliŋo maŋ tara taama kaŋ President Adama Barrow la mansakundaa kono. MC Cham Junior ye a safee a la Facebook. Naata naŋ ko ŋa Habib Ceesay soto line to meŋ ye a loŋ ko ate le ate ɲiŋ kansuloo ti New Jeshwang Ward, ŋa a dundi kibaaroo ɲiŋ kono ka a ɲininkaa, ate ɲiŋ kuwolu ɲiŋ i be tembe daa jumaa le to, aniŋ musoolu be muŋ ne fo kaŋ a kuwo ɲiŋ to, fo dookuwo ɲiŋ be tenteŋ kaŋ ne, fo a maŋ tara tenteŋ kaŋ. Niŋ ŋa a soto line to ŋa a dundi kibaaroo ɲiŋ kono ka a ɲininkaa ɲiŋ aniŋ kuu koteŋolu la. Niŋ Habib ye a la telephone taa anytime. Yo. Yeah, i be live King FM Radio 94.7. Yeah, i ni baara, i ni baara. Yeah, saayiŋ teŋ ŋa kalamuta ko musoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be New Jeshwang, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ bataa kuwo be laariŋ kaŋ, moolu ka naa naŋ jee, i niŋ bulldozer i lafita jee i be janjaŋ na, aniŋ fanaŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wo ye i batandi baake, bayiri i ko i la dindiŋolu la karammuŋo joo wolu taa, aniŋ kuu jamaalu bi jee meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le dantee. Kabiriŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ keta, muŋ falindiri le sotota jee, bayiri saayiŋ ŋa a loŋ ne a kuwo ɲiŋ futata mansakundaa la kalamutaroo to. Dookuwo ɲiŋ be tenteŋ kaŋ jee le fo a maŋ tara tenteŋ kaŋ? Yeah, as for now, dookuwo maŋ tara tenteŋ kaŋ jee, because kabiriŋ last week, kabiriŋ n na ɲiŋ kuwo kalamuta, n taata relevant authorities i la ko ɲiŋ dulaa to dookuwo te ke noo la jee, because musoolu la gaadinoo le mu. So on Monday, dookuulaa doolu naata jee aniŋ bulldozer pour ka duŋ musoolu la gaadinoo kono. So, but musoolu maŋ allow. After dookuulaa ɲiŋ faŋo, a taata a fo gaalu ye ko ate te duŋ na jee, because musoo be a bulu le, anduŋ musoo le ye a wuluu, anduŋ baari musoo be a bulu le, so ate te musoo le faŋo tiɲaa la. So, contractor ɲiŋ, meŋ taa mu jee to, wo wayilita a bulu, wo ko a ye ko, ntelu te bula dookuwo la, dookuwo ke. So, after waatoo le ntolu naata, but kabiriŋ ntolu naata, ntolu ye a, moo wo moo be dookuwo la jee, kabiriŋ teneŋ luŋo fo talaata luŋo, n ko pour i bee ye a stop. Okay. And we involved the police pour ka a yitandi gaalu ye ko pour i ye wo stop. Because niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ dulaa to hani moo meŋ ye a loŋ ko a balafaa jiyo diyaata, musoolu mennu ye a loŋ ko kabiriŋ somandaa fo wulaa to i ka tara dookuwo la ɲiŋ naakoo to, pour ka i la dimbaayaalu, ka i keeɲoolu maakoyi, ka i diŋolu la school fees doo, aniŋ ka i siiɲoolu maakoyi, aniŋ i be a je la ko ɲiŋ feŋ meseŋo be soto noo la marché to ɲaadii le. So, hani moo meŋ ye a loŋ ko balafaa te a fotoo bala, wo te naa noo a ye a fo ko a be ke duŋ na musoolu la gaadinoo kono, a ye a bee tiɲaa. Aniŋ secondly fanaŋ, niŋ i ye a jiibee, Ɲiŋ dulantoo mu fenkoo ti, waterways. Because Serekunda, Kanifing, Latrikunda jiolu bee ka naa niŋ ɲiŋ ne la. I ka understand? So niŋ wo to blockta, so i be a je la ko George Town niŋ Ebo Town be serious problem soto la, anduŋ bee ye a loŋ ne ko when it comes to flooding, George Town, Ebo Town is a vulnerable area. So ntolu te sii la ŋa a je ko n na community, a be mantoo soto la, n si n tara jii be kaŋ jaŋ. Minister be tara laariŋ a la buŋ kono, contractor niŋ businessman bee be tara laariŋ i la buŋ kono. But ntolu le be affect la because ntolu le be staying George Town, anduŋ a be ntolu le toora la. So ɲiŋ te dilo a tinna ntolu loota, niŋ n na fondinkewolu, ka taa musoolu aniŋ keebaalu bee, n loo ŋa a je ko ɲiŋ te ke noo la ɲiŋ dulaa to. Anduŋ a jarita ɲiŋ feŋo bee la fanaŋ. Habib, ŋa a loŋ ko minister Musa Drammeh, kabiriŋ ali taata ali diyaamuta a ye nuŋ, i ye a yitandi faŋ ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a yitandi ko kenoo bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye wo dii a la brother la. Doolu be a fo kaŋ a ye kenoo dii businessman la. To be specific, the Minister of Lands, miŋ ye a loŋ ko wo le Musa Drammeh, a ko ɲiŋ kenoolu ɲiŋ a ye i dii jumaa ɲolu le la? Yeah, ntolu taata jee, niŋ n na keebaa bee taata jee, a maŋ ke nte dammaa ti, niŋ a tara nte dammaa faŋo taata nuŋ jee faŋ. Niŋ n ŋa wo kumoo fo, moolu te witiwaaso soto. Bon, ntolu mennu bee taata jee, a siyaata moo 10 ti. N bee dunta a la office kono, minister le faŋo ye a yitandi moolu la ko a ye laanoo ɲiŋ dii meŋ na, a mu a la cousin brother ti, a niŋ a benta le. So, a faŋo le ye bondi a daa kono, a ye wo kumoo je. Hani niŋ a tara faŋ a maŋ tawu, bari a ye wo le fo ntolu ye. What ko, i ye a miira nuŋ ko, what was the reason? Muŋ ne ye a tinna daliiloo mu, muŋ ne be wo kooma nuŋ, ite fee, muŋ ne ye a tinna minister be a fo la ŋa kenoo ɲiŋ ŋa a dii n na brother la? Is it because a lafita le pour ali ye kenoo ɲiŋ, ali ye a bula wo bulu baŋ? What was the reason? Muŋ ne ite fee, muŋ ne daliiloo ti, muŋ ne ye a tinna minister ye wo fo ali ye? No, hani niŋ a tara Musa Drammeh ye kenoo dii jumaa la, aniŋ meŋ maŋ ke a la brother faŋo ti, niŋ a ye kenoo dii meŋ na, moolu la kenoo le wo ti. Niŋ i be kenoo dii la, i ka taa kenoo dii moo la, feŋo meŋ ye a loŋ ko i taa le mu. Bari meŋ ye a loŋ ko i kante, aniŋ feŋo meŋ ye a loŋ ko i maŋ semboo soto jee, ntolu ye authority le soto jaŋ. Kuu wo kuu niŋ a bi taa, a ɲanta ka taa niŋ siloo le. Hani niŋ a tara a ye kenoo dii fenkoo le, UN la Secretary General le la. Wo te a tinna wo, boy doku to le, because dulaa dulaa ye structure le soto, anduŋ dulaa dulaa ye taamandiri buloo le soto. I ka understand? Okay. So, pour ka a fo ntolu ye ko ate fenkoo dii, ate kenoo ɲiŋ dii a la brother la. A be a faŋ ne expose kaŋ. Okay. Because moo bee ye a loŋ ne ko wo, it's abuse of office. Habib, fo dimanche luŋo i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be lafi la ka naa King FM Radio pour ŋa ɲiŋ aniŋ kuu koteŋolu kacaa? Yeah, King FM Radio, inshallah, dimanche luŋo m bi naa jee, n na kuwo bee koyindi moolu ma pour i ye a loŋ ko exactly meŋ faŋo be keeriŋ. Because m be lafira wo le baake, pour moolu ye a loŋ ko meŋ be keeriŋ. Because ɲiŋ dulaa to, niŋ mantoo waatoo siita pour ka a to duŋ faŋ ka ntolu mantoora. Ɲiŋ minister ka taa fo permanent secretary, ka taa fo moo doolu, wo te a kalamuta la. Ntolu mennu be state jee, ntolu le be a kalamuta la. So, ɲiŋ mu moolu la ɲantoo le ti, pour ka a je ko, n na ɲiŋ kuwo taamandi, ntolu lafita meŋ na wo kana ke. A baraka baake Habib. Thank you so much. A baraka, a baraka. A baraka baake Habib Ceesay miŋ ye a loŋ ko ate le New Joshua Ward la councilor ti, a ka futa n fee programme ɲiŋ to ɲaamiŋ. Dimanche luŋo niŋ a be ɲiŋ aniŋ kuu koteŋ jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko m be wolu kacaa la. Next one. Ka continue kibaaroo la, hani saayiŋ Voice newspaper wo le be m bulu, i la kibaari taalaa Joshua Bojang, a safee ko saatee moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Sanyang, i ye kali ko i be finti la, i be protest la, walla i be gerewo ke la factory doo la taroo la i la maafaŋo la, i ka a fo meŋ ye Nazim Factory. I ye meŋ fo faŋ, meŋ mu i la daliiloo ti ko ɲiŋ factory la taroo jee, i la environment o ye a tiɲaa baake le. Anduŋ sunkaŋo doroŋ a ka wo le saabu i ma, a ye a tinna faŋ business o aniŋ kuu koteŋolu wo dulaa to, a ye wo lanjuru baake le, Sanyankoolu ye a fo. I ko Nazim, ɲiŋ factory ate keta Mauritanie diŋo le taa walla Mauritanie factory le mu. Anduŋ private owned factory le mu. Anduŋ itelu mu moo ti miŋ ye a loŋ ko ka julayaa ke wo maafaŋo la, i ye factory ɲiŋ loo. I ko bari Sanyankoolu saayiŋ i be complain kaŋ baake baake. I ko de, ɲiŋ factory la taroo ɲiŋ dulaa to, a ye jaahaloo aniŋ tooroo dammaa le la itelu kaŋ. Wo ye a tinna faŋ, i be finti la saayiŋ i be gerewo ke la pour factory ɲiŋ, a be a la taroo la i maafaŋo la jee, ka a yitandi i la ko de, a maŋ ɲiiɲaa bii, a maŋ ɲiiɲaa sooma. I ko biriŋ i be interview la, walla biriŋ i be diyaamu la ɲiŋ kibaari taalaa ye, meŋ keta Voice newspaper la kibaari taalaa ye, moo jamaa complain ta ɲiŋ factory la taroo jee. Ka a fo faŋ, ɲiŋ factory biriŋ a loota jee aniŋ saayiŋ teema, a ye mantooroo dammaa le la i kaŋ, i la livelihood, walla i la baluwo, aniŋ kuu koteŋolu, aniŋ julayaa la wo maafaŋo la, meŋ mu i la biccoo to ti. Wolu bee mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye mantooroo la i kaŋ jee. Woto i ɲanta kuu ke la factory ɲiŋ na kuwo to le, itelu ye a je kibaaroolu to. I ko Mohamed Lamin Mane, ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la tourism industry area, walla a be dookuwo la baa janjaŋolu la. A ko de, Nazim Factory, walla Nazim Fish Meal Factory, ate keta dulaa ti miŋ ye a loŋ ko de, a ye silandaa laa moolu kaŋ baake le. Kaatuŋ moo jamaa bi jee saayiŋ miŋ ye a loŋ ko wolu lafita naa la julayaa la ɲiŋ baa janjaŋo la meŋ be Sanyang aniŋ dulaa koteŋolu. I silata baake baake. Kaatuŋ kuŋo sunkaŋo aniŋ kuu koteŋolu miŋ ye a loŋ ko siisi jawoo meŋ ka bo jee, wo keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye moo jamaa sila wo dulaa to. A ko saayiŋ faŋ, moo jamaa bi jee i ka sila pour que i kuu baa kono, anduŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka taa baadaa la, i ka sila baake pour i kana taa skin disease soto, i ye a fo kibaaroolu to. A ko saayiŋ faŋ, tourist jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu ka naa ɲiŋ dulaa to, wolu bee be complain kaŋ ne, walla i be diyaamu kaŋ. Ka a fo de, baadaa la alihaaloo be ɲaameŋ saayiŋ teŋ. Anduŋ a be a ɲiiɲaa baake, anduŋ i ko meŋ ye wo laa itelu kaŋ, wo le mu ɲiŋ factory ti, i ka a fo Nazim Fish Meal Factory. Kaatuŋ sunkaŋolu aniŋ kuu kariŋolu mennu ka bo jee, wolu bee mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a kaabakuyaata baake. A ko touristolu doolu bi jee, a maŋ mee faŋ, wolu bota jaŋ, borita i taata Senegal, Casamance bankoo kaŋ. Kaatuŋ i ye meŋ complain, walla i be meŋ complain kaŋ, wo le mu ko de, baadaa la ɲiŋ be ɲaameŋ, sunkaŋo ɲiŋ be ɲaameŋ, aniŋ kuu koteŋolu, itelu te tara noo la wo kono. A ko touristolu mennu taata fo moo 34, wolu bee bota ɲiŋ dulaa to le, bota jee Saaɲaŋ baadaa la, ka taa Kasaŋ, ka taa Casamance, kaatuŋ alihaaloo meŋ be baadaa la jee, a maŋ ɲiiɲaa, a ye a fo kibaari taalaalu ye. I ko Seni Badji, meŋ ye a loŋ ko ate mu tourist taxiolu ti wo dulaa to. A ko saayiŋ de businessoo walla safaaroo meŋ be ɲiŋ dulaa to, a ko saayiŋ a kaabakuyaata baake. Kaatuŋ i buka moolu soto faŋ meŋ ye a loŋ ko i be wolu le bula la taxi kono ka i samba jee. A ko taa niŋ naa meŋ ye a loŋ ko wo dulaa to jee, wo fanaŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a kaabakuyaata. A ko feŋ maŋ wo saabu fo environmental destruction, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ factory ye wo le laa i kaŋ. A ko i la kaabiloo walla i la dandaŋo la, a la tiɲaa, meŋ ye wo laa itelu kaŋ, wo le mu ɲiŋ factory la taroo ɲiŋ dulaa to. A ko wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko de, hani a tara faŋ itelu taxi driverolu, saayiŋ itelu bee ye a feel le, a ye a fo kibaaroo to. A ko swimming, meŋ ye a loŋ ko wolu ka taa jee baadaa la puru ka taa kuwo la jee. A ko wolu bee ka sila le saayiŋ kana taa skin cancer soto. Kaatuŋ ɲiŋ factory a ka waste wo faŋ ko protocol meŋ fayi baa kono, wolu bee mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a silandaa warata baake, baake, baake. A ko saayiŋ faŋ, i be lamoyi kaŋ ne mansakundaa la, puru i se i la kuwo situation walla ɲiŋ keeɲaa walla ɲiŋ bataa itelu be meŋ kono, i se a solve ɲaameŋ i niŋ ɲiŋ factory, a ye a fo kibaarolu to. Kibaaroo kontineeta ka a yitandi ko, a ko de itelu Village Development Committee kutoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le siita jee. A ko de, itelu ye katakuwo bee ke le puru i niŋ ɲiŋ factory moolu ye sii ka kacaa. A ko bari hani saayiŋ itelu maŋ wo soto. A ko biriŋ itelu naata office aniŋ saayiŋ teema, itelu maŋ sii noo puru i niŋ ɲiŋ moolu ye kacaa, puru ka diyaamu kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le jarita jee, ko Yusufa Jaasi fanaŋ ye wo fo, meŋ ye a loŋ ko ate le mu chairmanoo ti VDC, wo ko saatewo meŋ be Saaɲaŋ, a fintita kibaaroo to. Kibaaroo kontineeta ka a yitandi ko, i ko de, ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko moo jamaa be complain kaŋ. Kaatu niŋ i ye a juubee, ɲiŋ factory biriŋ a naata jee aniŋ saayiŋ teema, a ye mantooroo jamaa le laa itelu kaŋ. Wa moo jamaa ye a fo faŋ, julayaa, wo dulaa to meŋ mu businessoo ti, saayiŋ a be naasiriŋ baake le, anduŋ moolu bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu be wo maafaŋo la, saayiŋ de i la businessoo be naasiriŋ ne, a tinna faŋ, jamaa buka kodoo soto, walla touristolu mennu ye a loŋ ko i ka naa jee, wolu bee ka complainoo ti, anduŋ doolu bi jee faŋ, i ye a fo jee niŋ i bota jee, i buka naa muru naŋ koteke. Jamaa bi jee, i ka sawu ne ka taa Senegal walla Casamance, ka taa tourism la jee, kaatu factory ɲiŋ, a ka sunkaŋo aniŋ kuu koteŋolu meŋ laa itelu kaŋ, wolu bee mu kuwolu ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa, i ye a fo kibaaroo to. I ko biriŋ a be jaabi la ɲiŋ allegationolu la walla ɲiŋ tuumiroolu, meŋ ye a loŋ ko Saaɲankoolu ye wo le fo. I ko de, i la ɲiŋ factory la supervisor, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Fish Meal Factory, i la supervisor meŋ mu Sirifo Bojang ti. A ko ɲinnu mu kuwolu le ti, allegationolu walla ɲiŋ tuumiroolu meŋ ye a loŋ ko i ye i laa ɲiŋ factory kaŋ, a maŋ ke daliila ti walla i maŋ a laa feŋ kaŋ. Kaatu niŋ i ye a juubee, ɲiŋ factory, biriŋ a loota aniŋ saayiŋ teema, i ye katakuu jamaa le taa puru ka balaŋ ɲiŋ kuwo doolu la meŋ ye a loŋ ko ɲinnu be wo le fo kaŋ. I ko National Environment Agency meŋ ye a loŋ ko itelu niŋ wolu le be dookuwo la, wolu ye kuu jamaa le fo itelu ye saratoolu kono meŋ ye a loŋ ko itelu ye wo le ke. A tinna faŋ, control meŋ na sunkaŋo ɲiŋ, a ko de tooɲaa sunkaŋo ɲiŋ jamaa jamaa, moo te wo control noo la kaatu wo be foɲo le kono. Itelu te a fo noo la ko i be factory ɲiŋ walla sunkaŋo ɲiŋ i be wo control la. Kaatu niŋ i ye a juubee ɲiŋ mu processing factory le ti. Ɲiŋ mu factory ti meŋ ye a loŋ ko i ka dadaaroolu le ke feŋolu la. Anduŋ a ka janjaŋ foɲo le kono, a ye a fo kibaaroo to. Kibaaroo kontineeta ka a yitandi ko, a ko de ɲiŋ mu kuwolu le ti meŋ ye a loŋ ko allegationolu i ye meŋ laa ɲiŋ factory kaŋ. A ko de kuu le meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa, anduŋ itelu maŋ wo laa daliila kaŋ. A ko Saaɲankoolu ka ɲiŋ meŋ fo teŋ, wolu bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko itelu maŋ a laa bulu kaŋ, ɲiŋ na supervisor ye a fo. Ko Nazim, koomanto faŋ, National Environment Agency, NEA, i ye kumakaŋo dii i la puru i se operationo walla i se taamandiroo loondi foloo, kaatuŋ kuwo doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko i ɲanta wolu bee bula la muraŋ kiliŋ, meŋ mu treatment plant ti, ko i ɲanta ka wo loo nuŋ, puru siisiyoo aniŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko a ka finti, a se taa baa kono, i ko i ye wo ke le. A ko bari ko, biriŋ a meeta doroŋ i naata i bula, puru i se continuer operationo la. A ko bari saayiŋ Saaɲankundaa, Saaɲankoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ dulaa to, wolu bee be complain kaŋ ne saayiŋ de ko factory ɲiŋ, a ka sunkaŋo aniŋ kuu jamaa le laa itelu kaŋ, anduŋ businessoo walla safaaroo wo maafaŋo la, a keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye itelu toora baake le, anduŋ i la kuwolu meŋ ye a loŋ ko i ɲanta a ke la wo dulaa to, i be fo kaŋ feŋ jamaa la jee, Saaɲankoolu ye a fo wo dulaa to. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na doroŋ, i ko i kidiitiyo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le muta nuŋ URR la saatewo to, i ka daameŋ kumandi fatoo to la miŋ ye a loŋ ko a bi naa moo 10 la, anduŋ i ye kidoolu le tara i bulu kabiriŋ i ye i ɲininkaa. I ko itelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be deemoolu la. N naata nuŋ ko ŋa Lamin Fati soto line to, miŋ ye a loŋ ko ate le mu Foroyaa newspaper la kibaari taalaa ti meŋ be URR, ŋa a dundi kibaaroo ɲiŋ kono, ka a ɲininkaa ɲiŋ aniŋ kuu koteŋolu le, jumaa ɲoolu le muta, munaŋ na i ye i muta wo maafaŋo ɲiŋ na, aniŋ saayiŋ teŋ i be muŋ bulu siifaa le kono. N na a la telefonoo taa ŋa a dundi kibaaroo. Hello, Lamin Fati, i be live King FM Radio 94.7. Hello, Ibrahima. Yeah, Lamin, ŋa a kalamuta ko ɲiŋ waatiŋ kono, i ye moo doolu muta ate ɲiŋ URR la saatewo to, i ka daameŋ kumandi fatoo to la, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye kidoo tara ɲiŋ moolu bulu. Ɲiŋ mu moo jelu le ti aniŋ i bota banku jumaa le to? Ɲiŋ moo wooro le mu, France diŋolu le mu, France tubaaboolu le mu, wolu moo wooro le mu, aniŋ Senegal diŋolu moo naani. I ye wolu le muta fatoo to, Badaa Mafana. I be deemoo la, bari a tara i ye kili doolu le tara i bulu, mennu ye a loŋ ko, i la foroo to, wo kiliolu maŋ ke deemaraŋ kiliolu ti. Ɲinnu kabiriŋ i ye i muta nuŋ, kiliolu be i bulu. Itelu ko i be deemoo la, i ko i ka muŋ feŋ ne deemaa wo maafaŋo ɲiŋ na, aniŋ jumaa ɲolu le ye i muta? Komi biriŋ ŋa kibaaroo ɲiŋ domo waatoo meŋ na, ŋa a kalamuta ko ɲinnu, i dalita naa la jee la Mafana, a maŋ ke ɲiŋ ne mu i foloo ti jee. I dalita naa la jee, ka naa deemoo la, i ka naa kunoolu le deemaa, kunu deemalaalu le mu i. So, fara buloolu kono jee, ka taa deemoo la wolu to, ka bo naŋ Senegal, saatendiŋ doo be Senegal, i ka a fo Gouloumbou. Hotelendiŋ doo be jee, i be sabatiriŋ wo dulaa to. Waati niŋ waati, ka naa deemoo la wo fatoo to la wo maafaŋ la. Ok, saayiŋ teŋ kabiriŋ i ye i muta, i ye i samba mintoo le, jumaa ɲolu le ye i muta, aniŋ i ye i samba mintoo le? Ŋa a kalamuta ko, Gambia Armed Forces, meŋ keta soojaroolu la bundaa ti, meŋ be fatoo to jee, wolu le ye i muta. Biriŋ i ye i muta waati, i ye i la fenkoo kisikisiroolu ke fo ka paree, i naata i tambindi Basse le. I taata i ye hand over, wo le mu i ye transfer ke i dii poliisoolu la. So, saayiŋ teŋ fo mansa kundaa, wala tuma naata nuŋ ko i diyaamuta nuŋ poliisoolu ye, ko i be muŋ ne ke kaŋ ɲiŋ na kuwo ɲiŋ to, kabiriŋ i ye kiliolu tara i bulu. Fo a be kaŋolu kono miŋ ye a loŋ ko i naata nuŋ ko i diyaamuta i ye, fo i ye kiloo tara i bulu le, a tara nuŋ ko luwaa ye i so puru i ye deemoo ke wo maafaŋo la? N maŋ poliisoolu la kumalaa ɲiŋ, n maŋ wo soto noo diyaamoo kamma, bari soojaroolu la kumalaa, ŋa wo soto le, niŋ wo diyaamuta le, ŋa a ɲininkaa. Ate ye kuwo ɲiŋ tooɲaayandi le ka a fo ɲiŋ moo wooro le mu, Faransi diŋolu le mu, aniŋ Senegali moo naani. Mennu ye a loŋ ko i ko i ye kiliolu le tara i bulu, mennu ye a loŋ ko jooraŋ daalu, i ye jooraŋ le tara i bulu, mennu ye a loŋ ko i maŋ ke deemaraŋ jooraŋ ti. So, wo ye a kendi ko i ye i muta, i ye i la kuwo kisikisi, i naata i samba police daa meŋ ye a loŋ ko wo le mu Crime Investigation Unit ti, wo le mu CID unit. I be wolu to right now teŋ, wolu te fanaŋ be i la kisikisiroo ke kaŋ. Bari poliisoolu la kumalaa nak, n maŋ wo soto noo diyaamoo kamma, puru ka a yitandi i la kisikisiroo be tendeŋ jumaa le to, aniŋ i be muŋ feeree le to jee, aniŋ muŋ jooraŋ façon le mu ɲiŋ. Ntelu ɲanta wo seneyaandi la, bari n maŋ i soto noo diyaamoo kamma. A baraka baake Lamin, n be bula la i nooma developmentolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be bo la kuwo ɲiŋ kono. A baraka. A baraka, a baraka. A baraka baake Lamin Fati, miŋ ye a loŋ ko ate lem Foroyaa newspaper la kibaari talaa ti, miŋ ye a loŋ ko ate le be wo maafaŋo ɲiŋ na. Hani bii doroŋ ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na doroŋ, Trumpet newspaper la Fabakary B. Ceesay wo le ye a safee. A ko jumaa lem Alhaji Mor ti, moo miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko i ye a loŋ ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a tajireyaata baake niŋ i naata naŋ buuteeroo la fannaa la. A ko a too mu meŋ ti wo le Idrissa Jobe ti, moo jamaa miŋ ye a loŋ meŋ na wo lem Alhaji Mor ti. A ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a wuluuta daameŋ, aniŋ a reesita daameŋ, wala tuma a be daameŋ to, wo le mu ate ɲiŋ kapitaloo ti miŋ ye a loŋ ko wo lem Banjul ti, meŋ mu Boxi Bar siloo faŋo kaŋ ti, a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko a faamaa wo le Mister Peterson miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ko wo mu meŋ faŋo ti wo lem Gajaga ti, a kontoo mu wo le ti bari Jobe ye a yitandi. A ko bari a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a faamaa bota daameŋ, wo lem Kaolack ti miŋ ye a loŋ ko wo lem Senegal ti, a yitandi. Trumpet newspaper la kibaari talaa a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko a keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko a sabatita ate ɲiŋ Banjul jaŋ, aduŋ ɲaadoo domandiŋ ke a naata kontoŋo faliŋ ka a ke Jobe ti, a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko a la family name, wala tuma a la moolu kontoŋo ka ke meŋ ti wo lem Gajaga ti, aduŋ faŋ i bota daameŋ faŋ wo lem ate ɲiŋ Kaolack ti, janniŋ i bi naa nuŋ ate ɲiŋ Banjul saatewo kono, a yitandi. Bari faŋ a ko wolu kontoŋo mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke Jobe ti, a yitandi. Tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko Alhaji Mor a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ sabatiriŋ bankoo meŋ kaŋ, wo le United Kingdom bankoo ti kabiriŋ 2017 saŋo, a yitandi. A ko kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko Jammeh ye a bondi semboo to, ate ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a suutiyaata nuŋ Jammeh la baake, aduŋ ate ɲiŋ Idrissa Jobe miŋ ye a loŋ ko faŋ a ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ nuŋ daameŋ, wo lem Germany bankoo ti, aniŋ Norway janniŋ a bi naa Gambia, a yitandi. Bari a ko a ye problemoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye wo soto Norway, miŋ ye a loŋ ko wo naata naa saabu faŋ fo a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i naata a deport naŋ ka a sendi naŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, a yitandi. Naata nuŋ ko ŋa Trumpet newspaper la Fabakary B. Ceesay ŋa a soto line to, ŋa a dundi kibaaroo ɲiŋ kono ka a ɲininkaa muŋ ne ye a tinna a bulata Alhaji Mor nooma, ka bula a la kuwo nooma, ka a kisikisi baake, fo a ka a to, a ka a fintindi naŋ ka a fo moolu ye jumaa lem Alhaji Mor ti, aniŋ a ka muŋ ne ke. Naata nuŋ ko faksi a la telefonoo ɲiŋ kaŋ, ŋa a dundi kibaaroo kono ka a ɲininkaa ɲiŋ aniŋ kuma koteŋolu la. Fabakary ye meŋ safee a la bii publication ɲiŋ to meŋ be dendiŋ Alhaji Mor la. Naata nuŋ ko a la telefonoo ɲiŋ kaŋ, ŋa a dundi kibaaroo ɲiŋ kaŋ saayiŋ tenteŋ. Bari m be a kata la baake ka bula a nooma a la ɲiŋ kumakaŋolu to miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le safee kewo doo la kuwo to, miŋ ye a loŋ ko a ko kumandi notorious torturer la, ko mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ko a ka buuteeroo ke nuŋ baake, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ dookuwo la NIA. Bari niŋ ŋa a soto ate ɲiŋ, m be a kata la baake ŋa a naa fee naŋ studio kono ka ɲiŋ aniŋ kuu koteŋolu kacaa. Lamin, i si kibaari lamoo dii. Jaa, niŋ m be finti la, Senegaleses infected with corona. I ko Senegali diŋo doo saayiŋ de, a fanaŋ ye a suutee le ko ɲiŋ kuuraŋ jawoo be a la le. I ko Senegalese Ministry of Health, Senegal la minister bundaa meŋ maata jaata kendeyaa la, i ko hani araba tambilaa ye a kankula, Senegal de, i ko de Senegali diŋo doo meŋ ye a loŋ ko ate be Italy le, bari a naata Senegal, i ko biriŋ i ye a test, i ye a juubee, i ye a je ko ɲiŋ coronavirus, ate fanaŋ ye a soto le. I ko ɲiŋ Senegali diŋo, a futata Senegal, March karoo tili 6, 2020, ka bo naŋ Italy, anduŋ biriŋ a naata Senegal, a taata daameŋ faŋ wo lem Touba saatewo ti, meŋ be Senegal bankoo kaŋ. I ko a la naa daliiloo meŋ, a naata daliiloo meŋ na Senegal, a la bankoo kaŋ, wo lem ka naa kafu moolu ma, meŋ ye a loŋ ko wolu le be magaloo la, i ka meŋ ke seeriŋ Touba baamaa, saŋ wo saŋ. I ko anduŋ, ɲiŋ magaloo moo wuli Sidi Jamaa maabeeta ɲiŋ dulaa to, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ fondinkewo taata daameŋ Touba bankoo kaŋ, Touba saatoo kono Senegal, meŋ ye a tinna a silandaa warandi baake, a fintita kibaaroo to. I ko Senegal, saayiŋ teŋ i ye meŋ register walla i ye meŋ sabatindi ko ɲiŋ kuraŋ jawoo be i la le, a taata le fo moo 10 wolu kono. I ko bari, moo fula bi jee meŋ ye a loŋ ko de, wolu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ, kuraŋo ɲiŋ, a ke, wolu kendeyaata le. I ko Français diŋo aniŋ Anglais diŋo meŋ ye a loŋ ko a ye wolu le foloo muta. I ko i ye wolu jaara saayiŋ a kendeyaata le, i ye a funtindi kibaaroolu to. I ko de, Senegal, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kuraŋo fintita jee. I ko biriŋ a ye ɲiŋ moolu muta, i ye i samba daameŋ faŋ, wo le mu i la General Hospital to, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Hann Hospital meŋ be Dakar saatoo kono. I ye ɲiŋ moolu samba jee le. I ko bari, ɲiŋ moo fula doolu i naata i bula le kaatuŋ wolu kuraŋo ɲiŋ maŋ ne suutee jee koteke, ko kuraŋo ɲiŋ ye i bula le, a fintita kibaaroolu to. I ko saayiŋ, meŋ taata fo moo 132, coronavirus be wolu le la, i ye wolu le register Afrika bankoolu kaŋ saayiŋ teŋ. I ko anduŋ, banku 12 Afrika kono, saayiŋ de ɲiŋ kuraŋ kesoo fintita wolu le bala. I ko Senegal authority walla Senegal la ministry, meŋ marata jaata kendeyaa la, i ye a kankulaa kunuŋ. Hani bii doroŋ ka last kibaaroo dundi janniŋ ka finti studio ɲiŋ kono doroŋ. A kamta musoo doo bi jee, miŋ ye a loŋ ko a maŋ kontaan baake. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko President Barrow a ye a fo nuŋ a la rally doo to, miŋ ye a loŋ ko wo le keta nuŋ ate ɲiŋ lameŋ koto. Ka a fo faŋ ko, jumaa le ko i ye koo bootoo kuliyaata le, jumaa le ko i ye a jindi, kabiriŋ i ye a loŋ ko koo bootoo ɲiŋ kuliyaata le. Ŋa a lamoyi ate ɲiŋ musoo ɲiŋ ye muŋ ne fo. Assalamu alaikum. Good morning, Gambia. Good morning, King FM. Aniŋ lamoyiraalu bee, miŋ ke lamoyi radio la aniŋ Gambia bee, Ibrahima Jarra, Lamin Sanyang, aniŋ radio dookuulaalu bee, m be ali bee kontoŋ na. I am a concerned citizen, miŋ ye a loŋ ko ŋa kuma le moyi na president-o la, Mr. President, the President of Republic of the Gambia, Mr. Adama Barrow. A la lameŋ koto meeting-o kumalu le fota jee minnu ye a loŋ ko nte as a concerned citizen, nte maŋ a miira ko wo kuma siifaalu ɲanta bo la bankoo la president-o bulu. Kaatuŋ ko nte ye a miira as a president, ite ɲanta le ko i ye moolu bete ɲoo la bari i kana moolu talandi. Nte ye a miira ko as a president, ite maŋ ɲaŋ na ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko ite lafita ka fitinoo mammandi i faŋo la bankoo kaŋ. Fitinoo ka a mammandi in a sense, Adama Barrow ka taa meeting-o la ka a fo jumaa le ko 3 years jota na i ko koo bootoo kuliyaata le. President-o miŋ ka a la banku diŋolu gaarawaa le. President-o miŋ ka a la banku diŋolu kamfandi. Group-o miŋ be ko Operation 3 Years. Mr. President, ite faŋo ye a loŋ ne, nduŋ i dankeneyaata le ko Gambia la haafoo muumee, a be Operation 3 Years jota na le support kaŋ. Na December 15, moo miŋ fintita, ite ye wo moo nangamoo loŋ ne. Aniŋ na finti labaŋo, finti labaŋo miŋ ye a loŋ ko janniŋ ambuusoo be laa la Operation 3 Years jota na, i ka i la moolu buutee, ka i barama, ka doolu samba ka taa i soroŋ. Moolu minnu be finti la, wo ko ite tema le. So, Mr. President, moo miŋ bee be ɲiŋ, wo hadamadiŋ siifaa ka wo bee kamfandi. At the same time, ka kumoo fayi wolu kaŋ, ite be muŋ ne ke kaŋ, i be fitinoo le mammandi kaŋ i faŋo la bankoo kaŋ. Kaatu Operation 3 Years jota na, i la kuwo be court le, court maŋ pare, i starta ka i daa dundi jee to, i starta ka gaarawaa le ke. Nte ye a miira bii, Mr. President, niŋ ite lafita Gambia la tenkuŋo niŋ a la sabatoo la, hani a tara ite ye a moyi ko moo le be ka ɲiŋ kuma siifaa fo ka Operation 3 Years jota na, ka a fo ko i be gaarawaa le la, niŋ wo maarii be nakiri ite la, wo be nakiri ite la, nte ye a miira ite ɲanta wo maarii jamfandi la ite ma le, ka a fo ite wo maarii ye ko, ɲiŋ bankoo kaŋ ntolu lafita kayiroo la, aniŋ tenkuŋo, aniŋ sabatoo. Nte ye a miira ite ɲanta wo le fo la wo maarii. Bari niŋ ite faŋo, as a president of the Republic of the Gambia, niŋ ite faŋo ka loo jamaa kono, i ka Operation 3 Years jota na moolu kamfandi, i ka i gaarawaa le, i ka fitinoo fandi wolu sondomoo kono, i ka ɲoo kamfandoo fandi wolu sondomoo kono. Mr. President, ɲiŋ kuwo daa jaahaloo warata le. Nte as a concerned citizen, a ye n jaahali le, muŋ ne ye a tinna bankoo la president-o, ite ɲanta ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko ite ɲanta tenkuŋo sabatindi la i la bankoo kaŋ ne, bari ite fele, i be fitinoo mammandi kaŋ i la bankoo kaŋ, kaatu i ka banku diŋolu kamfandi. Nte maŋ a miira ko bankoo la president-o ɲanta ka wo kuma siifaa fo. So, kumoolu minnu ye a loŋ ko wolu be ko teŋ, nte ye a miira, Mr. President, i ɲanta le i ye i faŋ jamfandi wolu la. It's so disappointing puru ka ɲiŋ kuma siifaa moyi bankoo la president-o la. Bankoo miŋ ye a loŋ, president miŋ ye a loŋ, wo le marata bankoo bee la. Wo ka loo dulaalu to ka banti diŋolu garawal le, ka i kamfandi ɲoo kamma. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ moo wo moo ye a ke miŋ be nakiriŋ ite la, ite ɲanta wo jamfandi la i faŋo la, bari niŋ ite faŋo ka loo i ka wo ke, wo kuwo a kijafaroo warata le baake, baake, baake. Wo kuwo a kijafaroo warata le baake, baake. Lady B, a le ye a fo kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko His Excellency President Barrow a diyaamuta nuŋ lameŋ koto meeting-o ɲiŋ to, daa miŋ ye a loŋ ko i ka a fo ko jumaa le ko 3 years jot na i, jumaa le ye a fo 3 years jot na i, i ye a landi kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko, i ye a loŋ ko kuwo bootoo ɲiŋ a kuliyaata le. Lady B, a be Riak kaŋ. Ka ali jayi, ka ali tentu, ka a fo ali ye ko ali abaraka baake. N niŋ Lamin ye a la kankulaaroo dundi, ŋa finti studio ɲiŋ kono, fo